Hello guys, etia toh iron skilling khan, iron containing khan, etu vessel etu kinaka filter kore etu ekta ekjon laga ghor te install kuri dina ase, dikhai dibo de. Acha, first toh yate tai khan etu toh gari khan na wash kuri thake etu toh. Pani toh bishi bia ase etu. Iron containing khan alak bishi ase etu. Toh yate pra etu toh khabo naparibo, hard water ase. Hoile bi moikhan la device through etu toh iron scaling koi etu toh. Yate pra filter kurina moila khan toh yate pra he jama kuribo aro time to time philabo. Etu toh Hydra. Aro etu toh vessel ase etu. Aro yate aro etu pra removable items satta nishina eni remove kuri de. Eni iron khan, arsenic khan, manganese khan, aro etu moi koi dibo. Etu khan nishina removal of iron, manganese, hydrogen sulfide, etu khan sob hatai dibo. Aro etu hata piche te etu filter kuri kena etu pani eneka ulabo. Eman sapha. Drinkable. Drinkable. Olop di, olop di. Wow. Etu tu drinkable ho jaise de, yate pra filter hoi kena na. Jo. Thank you.